Тахана 24 апрель ду. ХӀара хӀума хӀинца, Султан, хӀара билггал хӀуй хууш дац, даций? Султан, Дала тӀаьхье беркате йойла. МашаллахӀ, дика нохчийн къоманна пайде хӀума ду. ХӀара Мухьаммад санна даьржиг схьавеана кху син цхьаъ хилла долу. Мухьаммад, ахьа хӀун эр дара? Шен тӀаьххьара йистехь кхиъаш Султанна, иштта. Да. Цхьа кху шен на закуску дитан дара яра, да, иштта. ХӀинца цхьацца хӀуманаш тӀехь кхуьуш боху, кхин цхьа открытие хир яц те бохуш сатуьйсуш. Да, да. Делан даим фермер каш ца хилар. Шайн бехкан хьалавалийтар волуш ца хилар. Кху чуьра хьалавалийтар, ца хилар, ца хилар. А? Ца хилар, цу чуьра хьалавалийтар. ХӀара буху хьалавалийтар. 20 сантиметр буйр, мел бу? Мела? 20 буйр, буйр. Не, шуьйра лекхал хьажа, 1,5 метр лекхал болуш, Делан даим боху бу, бу. Шуьйра меттиге хьеш, гул вац, цо гул. Анзор, хӀун ю аьлла хета хьуна? Зай, цхьа хӀур ю-кх. Четвёртый век боху. Ю, билггал и Султан шена ца хаьа боху ю. Иштта. Аллаху акбар. ХӀокху тӀехула къора хилла. Къора. Кху бохьа. Уггаре бошал. Мехала хӀумаш ю-кх. Кхуза боху дӀавоьллина хилла и паччахь хьалха заманчуьра. Говр иштта лакхахь ю, тӀаккха яра говран. Лахахь, ми лакхахь. Юьстах тӀе беш мела нежно хӀунда? А? Амма махьни къилача шамма летти тур хьо мангал локхуш ма вац.